No yog peb tuaj mus noj ntses, yus tuaj mus noj ntses. Pais nawb, peb pais noj ntses na, pais tim pem ntses no. Peb ob plaub rau xya leej na, peb leej thiab. No pais no, tim yog no lub pas ntses no. Cas nej tsis de qaub mus ib chim laib? Pais na, tam sim no. Tsis kam nqa dej ces tsis pub mov noj. Dej xeev nais tiag li. Noj mov, yog koj noj mov taug kev ntag Suab. Tig los pem no. Mas noj mov taug kev, tseg mov ib pliag noj ntxuag ntses ib pliag kuv tsis kam kuv thooj koj noj. Pais lawm. Dej mas me tsis me li lauj, dej xeev os. No dej xeev os. Nkauj tsis mus ua yog ntawm koj dej zoo nkauj ntag. No txawm ntawd dej ti nkaus ntawd, dej zoo no. Kwm dej, dej ntiav tiag li dej. Nyob qhov kev laug no, dej ntiav tiag li, dej Nab Nyiaj, dej Nab Nyiaj ob lawm, dej xeev khom lawm, dej ntiav tiag lawm, yog no noj mov heev tiag lawm yog no. Yog ntau tom qhov dej ncau koj paj. Txog tim pas kuv mam thaij peb saib lawm, peb mus txhom ntses cas lawm. Nyob puag pem tsob ntoo pem lawm. Pas ntses nyob puag pem lawm. Peb tab tom tuaj pais. Tuaj mus no leej, tuaj mus txhom ntses os. Tuaj coob tas tas lawm. Coob tas, tuaj coob tiag tiag lawm. Nej noj ntses tiag? Tim zoov dub ntag. Hais rau nej, cov niam txiv kwv tij neej tsa na, mus roj qab saib peb yuav mus noj ib tug dej tim muaj ntses coob heev ntaus vas mas. Ntses taw vas nyob saum ntses rab qaum xwb no na. Muaj ntses loj heev. Lub zoov dub huab ntsaum tim no ntag. No mas qab xwb xwb lawm. Yog no loo thwm kwv ib taub dej yuav taub dej rau peb haus yog no. Txog daim teb qos. Tom no, lub tsev liaj tom no, lub pas ntses nyob tom no na. Kuv coj peb mus saib, saib puas muaj ntses thiab mus ntaus cov ntses pas nis. Nyob pas ntses. Twb mag ntaus ua ntej, pov kiag lub pas no to tag kev thiab lub pas no. Tau tus loj li lawm. Tsuag tsuag nqis mus vos. Nej ib tug nqis mus vos kuv thaij ib tug tas mas thaij ib tug. Saib no, coob tas tas yog hais no. Yog daws na, Paj tig los Paj, sua tau Paj tig los sab tom no. Ua yawg me me no nej lam tsis pub tuaj nqa Hmoob nkag tom plawv na. Pam npis xwb. Ua yog, mas tus loj tag kev. Ntses dawb no. Tus, ntaus no. Tej qhov tiag tiag thiaj muaj. Thiab nqa lub khub tuaj, puas muaj khub? Tub nrhiav. Tseem tab tom daws na, mas ib tug na. Loj tawv thiab tus no, tus seem, luaj ib xib. Lub pas dej loj no tus no tus seem. Tus no nws los nyob rau ces kaum twm zeej lawm no. Lub pas no. Ntses foob ntag. Lub pas no yog pas peeb. Ntaus na. Cas Vas mus tau txog dej, Vas twb mus tau tim qab thuam yawg siv poob ntej lawm. Ua xav tias mag ntses no tseem tau nqa khau xwb. Ob yog tid ces yoo los ob yog tid tsis mag. Puas mag yog? Yog, xuas muaj phiab deg no xuas phiab deg peb ua noj ho. Yog tim mag tag kev tab sis yog tim mag cov me me xwb. Yog no yuav ntaus qhov tom no na. Yog no ntaus ntses ntaus ntawd cas mag. Ntaus khaub xwb yog txhob muab kuv mas ntaus dig ntaus tag. Ntaus cog ntawd tsis mag li os. Los no khawm qwj na. Khawm qwj, qhawv pas ntses yog khawm qwj no na. Yog no tseem vos qwj, qwj tiag. Ntawd twb tau ib nyuam qab hnab yam tab sis twb cog ntses dawb. Yog lub tod mag tag kev tab sis mag ntses dawb nkaus na. Tus no na, ntses loj tiag tiag. Ces yog ntses dab tsi no? Tus no tus lawv tias ntses qhov ncauj loj no na. Loj tiag tiag lawm, phiab nqa tom no phiab. Dej pab tom no. Tus no na. Los kawg tso twj koj, ntses tsis qab li. Kuv cas tag tuav na, Zeb los tuav no tuav ntses no Zeb. Ua, yog, yog. Loj tiag tiag. Yog, yog, yog. Yog noj tsis tas yog. Tsis yuav tas, tsis yuav tas. Muab tso, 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 noj ob tug xwb. Tso nws. Loj tiag tiag na. Meej ntsia tim no. Yog kawg. Ob tug xwb. Nws nyob ntaus tsis ncaj xwb. Loj tiag tiag, tso cov me ne. Tso kiag mas mas. Loj kawg. No thiab no. Me li me. Loj no puv nkaus nab cov koob thaij. No thiab. Peb tab tom los rau taws yuav kov ze thiab no. Dej me me. Tab tom los rau taws lawm. Kuam ntses lawm, dej tsis los. Dej tsis los lawm. Muaj ib tug tsuav laj kiag. Mus yos lub ciaj ntawd, lub ciaj, ciaj ces nqa kua txob qij zos los tiag tiag no. Txiv tus maum. Phais, tus ntses muaj qe lawm. Kuv xim yuav qe yom. Maj mam muab dawj, maj mam muab dawj li. Maj mam muab dawj, muab kib noj na. Noj ces mam hu peb cov phooj ywg los noj na, cov phooj ywg nyob hauv internet na. No zawm tav tiag. Tias no laj no ke. Pab no los muaj lawv ib rooj thiab. Tav tiag. Neb nqa puas nqa?